Yesue ole aula mai wau dio ole tau to tongo ai la lo la ua faine talulo na lo faia te au muai mea lele pese aleluia pese aleluia ole la olo uanga oe olo wanganga o Yesue le fa la mai wa oli o lia Iu lava na lo wale li e le tau le ne yasu. Awale mawhai no tu ua lo matu wafe atu le li e. Awa o eo le atua faiva venga i o matu wha moe moe na. Wa e male manuia faiva o le ne yasu sa matu tu i lau fio. Lo a inga o le whatua tua i le Atua Samoa Ua Tasi. Ai mai se le paia o le Itumalo ma Samoa le li e na se i Fa'atuatua no folo pale mini. Le aiso matu marosi le aiso matu lua sa tu i lau fio. Le awa e tō le tali no whātau nuu wa e filifilia le li e lau au na le li e. Mātou whāwhitai i lau fio mea. E whaamalia ina o mātou loto wa e whaatoa ina o mātou savali wa e whaatu ina o mātou vai lungo le papa. A wā o oe o le atua o le lofa lau. Whāwhitai mea uma wa e whai. Wa e maia le fia fia i o mātou loto. Mafua ona o oe o loa lofa ma lo wanga le le. Whawhitai le ne yaso i lava singa sa whengai mai. Fionga le tai fono le li e sa muli mawina fo i nisi ngā luenga le li e. Lo malu tāpua i e uru fale fo i aile lai tū le li i o le nei aru. A walo fina ngalo fola ina e au. So se mea sa i ai mātou le uta ma le tai. La asia o peau le vasa le li i o peau ngalu le ea. Ma le mātou tāpua inga le oa le li e mātou te whawhitai atu i atu. Wa e lawe ina i mātou so se mea. Ai pangalawa lea le nātua i mātou, o le mātou o ese pēa malawa fio. Le aise isio i mātou i aini lima mamā ma le loto i mamā. Wa na o lawa fio le li o o le atua le puluvanga. I te wha atoa ni o mātou si sele. Wha mangalo lo watunu. Wha mangalo i mātou umai o mātou ta i pe whare malo pe whare e karesia. O le atua te whaatoa i mātou loutumu malota mao aina. E nei pō pe a whaia i mātou se mānolo. Mātou wafe atu, whio mai a tātou whai mānolo ngā whātasi. O ato e ngā o wha moenga. Lo mātou aina le nei pō le li e se i momori atu le whawhitai i lau o whio. Tā pua inga le atu nuu ma Samoa i ana whai ngā filifili ngā fo i le nei aso. I le Itumalo. Mātou alofa la wa fia whaatau no ina manamani. Fua ina malosi ya i mātou umalawa. Ai mai se le tofi wa e filifilia le li e. O le a ngai upu whai o lo malo. Wha moe ngā lo a inga. Mātou te tuu i o rima. Le mwhai na atoa. E a unoa ma le taito o lua ino i mātou le nganga pa i o lawa fia. Fua mai oi o mātou tino e le atoa toa le li e. O mātou tangata vai ngao i mātou te whaafoe ai lo malo. Mātou te tuu i ate o lo mātou tanga whaatoa o au. Pe a taape i mātou, momori mātou i whaita toa o mātou whare. A wane e fiti le maa le ala le li e. Lo wale tau e whaono mai e ono popole vale ai mātou. Tau tai ia e la wafio ia e mātou. Mātou whaasanga atu. Mātou te uru whale lo manu tāpua i le li e. Mātou whaalongolongo pese alo fina ngalo fola. Manuia mai la wafio ia i mātou umalawa.
Maune vi inga ia te oe o le atua. Nei se ia o le whaamama. E le lofa o Yesu ua maliuta uitane he mawai au le manui ia ele mata ua lea le mafolafo lea ele mafolafo la lea lea lo fatele su ele mata ua lea. Ya, whaftai Samoa le mai mo mai le nei tu la le fiafi. Nai Sauniga amata na wale tatou whaftai mal whamanu i le tua. La tele nisi a tatou maftanga tu inatu. Ai mo nei teimi e tau ia se meilo ngā i le vi ingo le tua ona ua tau i manur whamoe moe o le tatou. Sui filifilia, mo le urfole atu le Maota fono i tia whau. A wale whalanga mai o Vaimauga. O mai tatou whamanu i tele. Tolo wal nei fiafi hip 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 o le chapter 2 o la autosi sila ye soal pule na nei ya manuia tato wa fiafi